Ai lam mangolu do hata ni Debata jala margogo mangula, jala tumadung sian sandok godang siboan baba. Jala manolusi do i rasirasa ni sirang hosa dohot tonggi, angka rinding pe dohot huto. Jala panguhum do i di parharaon dohot pingkiran ni roha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai togutogu jala rajai ma rohanami marhite Tondimi, asa olo hami manogihon dohot manjalo hatam. Sai pahot ma hatam di bagasan rohanami, asa lam imbaru jala lam badia rohanami. Sai urupi ma asa lam marhaposan hami tu Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, asa jumpang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. dohot lapatan patik paduahon. Ndang jadi ibana obu, jala ndang jadi sumanobu, manang aha na di banua ginjang dohot di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Ia do lapatan ni i, on do, ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan sian i. Jala ndang jadi ulaon begu manang ungkuan ni hatuaon, jala ndang jadi pos longa di bagasan omita. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, pargogo na so matudosa, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimpil sian angka dalan. Mansai godang do pangolosionnami di patik. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangolosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaon ni dosa. Humongkop hita gabe dosa Ibana na so tumanda dosa dibahen Debata, asa gabe hatigoran Debata di hita marhitehite Ibana. Hasangapon ma di Debata na ginjang. Amen. Marhulahula tu angka na mangkabiari ibana. Na parjolo goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on, i ma minggu paualuhon dung Trinitatis, na marlapatan Hasitobusadaan ni Debata. Topik: Sai hollol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari ibana. Na paduahon, amplop persembahan. Sadari on, Minggu 10 Agustus 2025, di parmingguon pukul 7 dohot pukul 9.25, papungu pelean amplop tu jolo do hita laho mangurupi kegiatan seksi ama ni hurianta, i na mengikuti paduan soara na pinatupa ni Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2025. Tapasahat ma i sian ias ni rohanta. Na patoluhon, pandidion na badia. Sadari on, Minggu 10 Agustus 2025, di parmingguonta jam 9.30, dipatupa hurianta do pandidion na badia tu tolu halak dakdanak sian tolu keluarga. Dipatupa ma i dung sidung pasahat pelean paduahon. Na paopathon, partangiangan huria. Di ari Selasa, 12 Agustus 2025, pukul 19.30, dipatupa hurianta do partangiangan di huria, i ma di bagas keluarga ni amanta R. Pasaribu, inanta i J. Boru Simbolon. Alamat: Gang Ona, RT 007, RW 03, nomor 113, Penggilingan, Huria Kolose. B. Di ari Rabu, 13 Agustus 2025, pukul 19.30, dipatupa hurianta do partangiangan. Na parjolo di bagas ni keluarga ni Manik, Dina boru Tamba, alamat Aula Gereja, Huria Lehen. Na paduahon di bagas ni keluarga ni Mandalu boru Sitorang, alamat Kalimalang, Kepala Cako, Huria Galatia. Na patoluhon di bagas ni keluarga N. Hasibuan, R. boru Manurung, alamat Gang SMP 144, Cakung Barat, Huria Emaus. Na Huria Epesus. Na paopathon di bagas ni keluarga H. Nababan, R. boru Manullang, alamat Kampung Sawah, Gang Sakti, Huria Nasaret. Hupasahat hami ma tu sude ruas na ro tu huria i, asa ro mandohoti partangiangan i. Na palimahon, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 10 Agustus 2025, nunga dijalo gabe ruas di HKBP Cakung, Rejang Cakung, i ma na parjolo keluarga Ibn Lubis, Darmawani boru Marpaung, nomor kartu anggota 1264, Huria Nasaret. Ruas na pinda sian Gereja Kristen Protestan Indonesia manang GKPI Singkam Julu, Resort Nassau. Na paduahon, keluarga ni Tua Hamonangan Hutabarat, Veronica Octaviana boru Nainggolan, nomor kartu anggota 1265, Huria Jeriko. Ruas pinda sian HKBP Jalan Deli, Resort Belawan 1, Distrik Torudu 1, Medan Utara. Na paonomhon, berita dukacita. Na di ari Selasa, 5 Agustus 2025, nunga marujung ngolu amanta Gorta Nababan, na hinabaluhon ni inang di Kolose. Marumur 65 taon 4 bulan. Jala nunga disuathon di ari Rabu 6 Agustus 2025 di TPU Menteng Pulo. Sai tung ma tarahul sude keluarga na ditadingkonna. Jala sadari on, Minggu 10 Agustus 2025, dung siruk parmingguon pukul 9 tolu WIB, dipatupa hurianta do acara pangupurion tu keluarga na marhaluar ni roha, na maringanan di Jalan Abdul Hamid 2, Gang Atong 2, RT 015, RW 05, nomor 126 di Kolose. Inang i ma tu sude ruas na adong di Kolose, asa ro mandohoti acara pangupurion i. Na patuduhon panitia live musik. Hombar tu acara live musik na naeng dipatupa Dewan Karturia HKBP Cakung, Resort Cakung, i ma di ari Jumat 15 Agustus 2025, mamungka sian pukul 17 i sahat tu dasina. Dipatupa ma muse sosialisasi panitia sadari on, Minggu 10 Agustus 2025, di tolu hali parmingguon dung sidung pansahat i. Na paualuhon perayaan HUT RRI na pa-80-hon taon on. Hurianta HKBP Cakung, Resort Cakung, naeng patupa upacara pengibaran bendera, i ma memperingati hari kemerdekaan ni bangsonta Indonesia na pa-80 taon on. Dipatupa acara i di ari Minggu 17 Agustus 2025, mamungka pukul 8 tolu WIB sahat tu dasina. Jala mamangke nuansa pakean na merah dohot na bontar ma hita. Na pinatupa ni na patupahon acara i, i ma seksi parompuan. Inang i do ma tu sude ruas na mandohoti upacara i dohot denggan andorang so dimulai parmingguan harian. Di na i parmingguan harian dohot parmingguan sikola minggu harian di tanggal 17 Agustus 2025, gabe judul Masuk Pukul 10. Inang i do jala disosoi hami ma tu sude ruas asa unang masuk be kendaraan tu pekarangan ni gareja jala parkir ma di luar. Asa boi mardalan dohot denggan acara 17-an Agustus i. Na pasiahon, ibadah doa bersama merawat lingkungan. Marhadomuan tu kegiatan HKBP sian opat distrik, Distrik 8 di Jakarta, Distrik 19 Bekasi, Distrik 21 Banten, dohot Distrik 27 Depok, i ma naeng patupahon kegiatan doa bersama dohot longmak di ari Senin 10 Agustus 2005, mamungka pukul 6 WIB sahat tu dasina. Hombar tusi, hurianta mangutus lima parhalado dohot dua halak pangula na boti i. Marsidohot tu kegiatan i, Tuhanta ma na mamasumasu antara i. Sude tingting dohot tingting parhebengon, boi ma tajaha di gambar tingting Katolik, songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta, dipasahat rohanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean ni na tapasahat tu hurian i, bahen sangap di goarna. Nuaeng sahat ma tingki pasahat hami tu panitia, i ma saonari sosialisasi sian panitia live musik. Panitia, hupasahat hami. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Parjolo ma hita pasahathon hamauliaton ni rohanta tu Amanta Debata, di saluhutna asi dohot denggan ni basana naung taparsaulihon di bagasan tingki on. Diloas hita marsaor di bagasan tingki on, di bagasan joro ni Tuhanta. Na huhormati hami, Amang Pandita Dian Bonaldo Rajagukguk, na huhormati hami, parhalado ni Huria HKBP Cakung, na huhormati hami, damang dainang, na huholongi hami di bagasan Tuhan Jesus Kristus, remaja naposo bulung na huholongi hami. Hombar tu program ni Dewan Marturia, patupaonta ma live musik di ma di ari Jumat tanggal 15 Agustus 2025, jam 5 sore. Laos marhite on ma hami jongjong di adopanmuna damang dainang, manggokhon dohot manjou hamu asa ongkap nian rohanta ro mandohoti ulaon i. Jala dipatupa do disi partangiangan songon dalanta manghamatehon balga ni holong ni roha ni Debata tu hita saluhutna. Tarlumobi ma saluhutna punguan koor na adong di hurianta on. Dipangke Debata do saluhutna punguan koor na adong di hurianta on gabe ulaulana pararathon barita na uli marhite marende. Alani i amang dohot inang, laos marhite on ma hami sian Dewan Marturia pasahathon hamauliaton ni rohanami tu hamu saluhut punguan koor na adong di hurianta on. Sai anggiat ma tu angka ari na mangihut lam dipangke Debata ma hita ulaulana di tongatonga ni hurianta on. Asa marsangap ma Debata marhite paranenta di tongatonga ni ngolunta siganup ari. Laos dipatupa ketua panitia do, i ma tingkep mangapupon untuk konsumsi tuan rumah. Marhite on ma tu hamu damang dainang, molo tung adong dope hamu na so dapot tingkep, adong dope kupon i di panitia, boi ma tajalo tu panitia di jolo ni gareja. Pos do rohanami tu hamu saluhutna damang dainang, tu ari Jumat, asa sude hita parsidohot di ulaon i. Sai anggiat ma lam ditambai Tuhanta di hita angka dame dohot holong ni sian Tuhanta. Asa anggiat lam uli parsaoranta di tongatonga ni huria. Sai dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Sai dilehon Tuhanta ma saluhutna angka na dihirim di rohanta. Jala dipangke ma hita saluhutna gabe ulaulana di tongatonga ni hurianta. Songon i ma nang di humaliang hita. Di haradeon ni rohamuna dohot burjumuna dohot uli ni lagomuna, hami sian Dewan Marturia hupasahat hami ma mauliate godang tu hita saluhutna. Boti ma, mauliate. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so hupasahat hami barita na uli na gabe jamita di minggu sadari on, rap ma jo hita manimbangi dohot mangalusi, ala nunga rap mamereng hita nangkin naung pinatupa ni paduan suara na gabe utusan sian hurianta Festival Ama. Baru, baru kemajuan amang inang. Adong? Mantap do? Antong tahe ma semangat nasida. Anggo mamereng adong do kemajuan. Ndang ra i disi do, di kulula nasida jongjong marende saonari di jolo. Holan i pe tong na maju. Holan i na maju ate. Asa tapertahankan ma songon i. Alani tajago ma hata ni Debata na mangkuling hita di minggunta sadari on, sian Psalmen bindu 33, mamungka ayat 12 sahat ro di ayat 22. Psalmen bindu 33 ayat 12 sahat ro di ayat 22. Tangkas ma tapaihutihut, asa hujaha hami ma tu hita saluhutna. Songon on ma didok disi. Martua ma bangso na mardebatahon Jahowa, bangso na pinillitna laho ainonna. Manatapnatap do Jahowa sian banua ginjang, marnida jolma manisia sudena. Marnatapnatap do Ibana sian ojahan ni habangsana, dompak sude pangisi ni tano on. Ibana do manjadihon rohanasida sudena, diatoi do sude pambahenannasida i. Ndada hinadian ni parangan pamonangkon raja, ndada hinatindo ni gogo paluahon na begu. Pangalesion do nang hoda palumpahi, jala ndang hinatimbul ni gogona paluahon ibana. Ida ma, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkalumuthon asi ni rohana. Asa dipalua tondinasida sian hamatean, jala dipangolu nasida di haleon. Sai dihalumuthon rohanami do Jahowa, Ibana do panumpahi dohot lombulombunami. Ai mangasahon Ibana marlas ni roha do hami. Marhaposan tu goarna na badia i do hami. Sai pasonggop ma asi ni roham tu hami, ale Jahowa, hombar tu pangkalumutonnami di Ho. Disi do anggo sahatna. Angka amang inang na di bagasan holong ni Tuhanta Jesus Kristus, di jaman naung lam maju sahat di bagasan tingki on, na tangkas didok sudah zaman revolusi industri 4,0 ke atas, laho tu 5,0 nama, anggo taringot ni sesuatu barang na didok CCTV, nunga sai adong jala mansai godang do di ganup-ganup angka inganan. Baik di jabu pe, di gareja, nang di ruang kantor, di sekolah, bahkan di lampu merah pe adong do na dohonon CCTV. Jala CCTV on, alani CCTV on do, alai ndang na gabe sebuah paton, alai alani CCTV on do, angka amang inang, rap gabe olo do angka kejahatan, kejahatan na sai mangula di angka jolma di hasiangan on. Alai tung pe manang boha pe CCTV on sai goarna pe teknologi sai adong do kurangna. Tetap saja CCTV ini juga dioperatori oleh manusia. Jala molo didok di hajolmaon, tontu sai adong do kurangna. Alai marhite CCTV on do angka amang inang, boi ma dapot hita ma songon na gabe parmulaon ni CCTV on. Bagaimana cara kerja CCTV ini adalah untuk melihat, memperhatikan yang tak selalu diawas oleh mata. Hudok ma jo molo di supermarket, sai adong do i CCTV, alani aha? Mungkin ra di supermarket i na jolo hatiha i, hurang do angka pengutil-pengutil ni supermarket. Alai ala ndang tarida ni mata rupani. Jadi asal adong ma mangkuling-kuling, bunyi disi do mambayar di kasir, adong ma mangkuling ala ada sesuatu barang yang tidak terdetek terbawa keluar. Gabe hira na dicurigai ma on, dibereng ma CCTV, toho do hape. Bahkan di angka kejahatan-kejahatan itu tong songon i do guna, sai adong do guna ni CCTV na mangurusi. Dan untuk melihat sesuatu yang tidak selalu diawasi oleh mata, CCTV selalu berguna. Alani on do angka amang inang, hatanta di minggunta sadari on, on ma na sai mandok na songon tema nanggo gabe topik di minggunta, sai nolnol do mata ni Jahowa tu angka na mangkabiari Ibana. Ai molo disungkun, molo dia do hudia hita mamereng CCTV do? Ai molo disungkun tu hita, ya hita do parjahat i ate. Dia do na umbiar ni angka parjahat i? Alani CCTV do gabe moru hajahaton manang alani Tuhan i do gabe asa moru hajahaton i? Alai molo hita manimbangi so hata na porsea, aturanna nian so ia so CCTV on pe nunga moru ma nian angka hajahaton di portibi on ate. Jadi unang pola hita gabe ndang taulahon na jahat i holan alani adong CCTV. Nang pe naung adong hian do ate, nang pe naung adong hian do masa i, jala viral do i di seantero ni nasional. Ni alani parulaon ni angka CCTV on, hape godang ma tong angka komentar-komentar ni netizen na mandok taringot ni CCTV on. Tetapi ini bukan menjadi suatu hal yang patut untuk kita menjadi sebuah patron arah kita, bahwasanya CCTV ini ternyata nang pe dibaen, tapi tidak menjawab segala apa yang diinginkan manusia. Tentu do angka amang inang, apa yang diinginkan manusia adalah keselamatan jiwa. Apa yang kita inginkan, baik kita sebagai siapa saja, bahkan bukan siapa saja, keamanan dan kenyamanan itu sangat perlu di kita. Alani i songon parpsalmen ma na manurat surat pasal 133 on. Dihatindangkon ibana do, ala songon dia ma parulaon ni Debata, gabe ibana gabe raja. Laho manguluhon sada bangso mambahen na pinillit ni Debata, tentu bukan suatu hal yang dikatakan dalam bahasa Medannya adalah kaleng-kaleng. Ini bukan hal yang biasa-biasa, bukan hal yang sangat mudah untuk dilakukan. Banyak bangsa-bangsa sekitar yang mencoba mengalahkan, yang mencoba untuk menghancurkan bangsa ini, yang bahkan untuk merebut kekuasaan-kekuasaan kerajaan yang memimpin pada saat si penulis psalmen on laho manguluhon sada bangso na pinillit ni Debata. Alai nang pe songon i angka amang inang, tung godang pe angka parporangan na nidok ni bangso Israel rap dohot angka rajana i, nian molo nirasahon i, hampir ndang hea talu do bangso on. Asing ma jo dadu alani masuk tu habuangan. Anggo i memang boasa bangso on masuk muse tu habuangan. Na parjolo ma i ala naung ditinadingkon ni bangso i do panombaonna tu Debata. I ma so parjolo. Ala ditadingkon do panombaonna tu Debata, gabe lehon ni Tuhan i ma na hombar tu parulaon ni bangso on, gabe dilehon ma sada hukuman laho paingothon bangso i. Alani i marhite on do boi dapot hita do angka amang inang. Siapa saja orang yang tidak lagi mengandalkan Tuhan, yang tidak memprioritaskan Tuhan dalam hidupnya, yang menyepelekan Tuhan, pasti Tuhan akan memberikan suatu peringatan seperti apa yang sudah dialami oleh bangsa Israel. Alani i ma tabandingkon songon dia do arti ni kekuasaan, kekuasaan ni manusia dohot kekuasaan ni Debata. Molo manusia berkuasa, ingkon adong do suatu wilayah na tadok ma i songon kerajaan. Dalam kerajaan ini pasti raja akan merasa aman dan nyaman dan puas jika memiliki banyak prajurit-prajurit yang kokoh dan gagah. Baru ketika mereka juga memiliki alat perang yang mumpuni, dan mereka juga memiliki banyak kuda perang yang dapat membawa prajurit untuk berperang. Jadi marhite na opat i, kerajaan, prajurit, alat perang, dan kuda perang tersebut, angka amang inang, jadi boi do gabe timbul na margoar arogansi ni hajolmaon. Bagaimana seorang raja memimpin karena memiliki ini semua, gabe lomo ni angka raja i ma tong laho marporang manang tu dia, manang tu dia, di oto bangso na nihumaliangna i. Tetapi raja Israel, tung adong pe nasida angka on kerajaan, prajurit, alat perang dan kuda perang ni nasida, ndang na gabe arogan nasida laho manguluhon bangso na pinillit ni Debata. Alani aha? Disarihon ibana do, dirajumi ibana do. Ia so marhite Debata, pasti semua yang ia mereka alami dan mereka lalui tidak akan pernah terjadi. Taida ma, si Daud, andorang so gabe raja ibana, andorang so diakui dohot pangisi ni bangso Israel ibana. Tingki na i marporang do, disuru ni Raja Saul do asa marporang on malawan si Goliat na sian bangso Filistin. Hape diboto hamu angka amang inang, hanya dengan persenjataan alat yang sederhana, hanya dengan persenjataan alat yang apa adanya, boi gabe bangso Filistin yang terkenal memiliki banyak prajurit, alat perang yang canggih dan maju, dan kuda peperangan. Dan melihat itu saja mungkin kita sebagai orang, jika kita menjadi Daud, kita akan lebih dahulu merasakan takut. Kalau bahasa sekarang kan sudah jiper duluan kita, sudah pucat kita melihat begitu banyaknya pasukan-pasukan dan besar-besarnya orang-orang dari bangsa Filistin. Tetapi Daud tidak mengenal rasa takut seperti yang dirasakan oleh manusia pada umumnya. Ai sai tetap do dipangasahon ibana Debata i. Dan dia melakukan itu semua karena berdasarkan bagaimana Allah untuk bertindak di depan Daud, dan akhirnya pun bangsa Filistin dan Goliat pun akhirnya takut di hadapan Daud. Nah, alani do ibana gabe sai marningia do bangso Israel i, alani nunga talu dibaen bangso Filistin na gabe sada bangso rival yang sangat besar bangsa Israel di hatiha i. Alani do angka amang inang, di mana pe manurat do pandok ni si Daud, dalam bahasa Inggris dikatakan, "If God is all you have, you have all you need." Jika engkau memiliki Tuhan, maka engkau telah memiliki semua yang dibutuhkan. Toho do i angka amang inang hata on, na mandok jika kita memiliki Tuhan, jika kita memiliki Tuhan, maka kita akan memiliki, maka kita telah memiliki semua yang kita butuhkan. Karena kita pun berpikir seharusnya apa yang kita butuhkan di dunia ini pasti akan selalu dari satu sumber yang kita sebut sebagai sumber Maha Pengasih, yaitu Tuhan Allah. Dan tanpa pemberian dari Allah sendiri pun sejatinya kita tidak akan bisa menikmati apa yang kita nikmati sampai pada saat ini. Jala taparrohahon ma jo angka amang inang, atar songon dia ma parnidaan Tuhan i tu hita, tu angka jolma na mangkabiari Ibana. Molo taida ma di ayat 13 didok marnatap-natap do Jahowa. Alai molo di hata Indonesia diartikan sebagai memandang. Marnida, marnatap-natap do Jahowa sian banua ginjang, marnida jolma manusia sudena. Ayat 14, marnatap-natap do Ibana sian ojahan ni habangsaon, dompak sude pangisi ni tano on, dohot 15, Ibana do manjadihon roha nasida sudena, diantoi do sude pambahenan nasida i. Molo di Alkitab bahasa Indonesia angka amang inang, boi ma dapot hita empat pertindakan visual yang dilakukan Tuhan. Ayat 13 diambil, diartikan sebagai memandang dan melihat. Ayat 14 diartikan sebagai marnatap-natapi, diartikan sebagai menilik. Dan ayat 15, diantoi do sude pambahenan nasida i, diartikan sebagai memperhatikan. Jadi sian na opat on, boi ma tong Bapa, taida songon dia do pangato ni Debata di angka na mangkabiari Ibana. Memandang, melihat, menilik, dan memperhatikan. Di hata ni Batak didok marnatap-natap, marnida, dohot diantoi. Jadi yang memang perhatian itu bukanlah hanya sekedar kata atau hanya sekedar penglihatan saja, bukan hanya sekedar yang dilihat, tetapi juga perlu untuk ditindak dalam bentuk peringatan dan perkataan. Jala marhite on do boi do tangkas dirasahon ni raja Israel na mamimpin hata i, songon dia do pangholong-pangholong ni Debata di ngolu ni bangso Israel. Dan Tuhan sangat untuk merangkul bangsa ini dengan penuh perhatian. Dia bukan hanya melihat, dia bukan hanya untuk memperhatikan dari jauh, dan dia bukan hanya untuk melihatnya hanya sekedar dari luar, tetapi dia juga memberikan, memperhatikan, dan mengarahkan sesuatu yang takut akan Dia. Alani i ma tong boi dapot hita ma adong ma sada tokoh Alkitab, dalam cerita Alkitab, molo taingot na margoar si Naaman, anggo on na marsahit tubuhon do on, kusta, Naaman. Dan ketika itu Nabi Elisa mencoba untuk menyembuhkan penyakit ni si Naaman on, sian sahitna na nidok tubuhon manang kusta. Dan ketika prajurit Naaman ini sembuh dari sakitnya, sai naeng do lehon ni si Naaman on songon tanda hamalehon ni ibana tu Elisa, na angka pelean-pelean, sinturon manang na berupa rupiah ma jo rupani hatiha i, naeng lehonon ni si Naaman tu Elisa. Alai adong ma disi naposo ni si Elisa, hamba, pangurupni si Elisa ma na margoar si Gehasi. Sebetulna nian dung malum ma si Naaman on sian sahitna ala ni si Elisa, pandok ni si Naaman do, aha ma na lehononku bapa, laho ala malum do sahit on. Nunga dialusi si Elisa do nian, ndang pola, ndang pola, ai do alusna. Alai, ala diboto si Gehasi do sebagai sebuah kesempatan ibana laho mangula angka na jadi, tarjongoki ma si Naaman on, asa dilehon ma angka pelean-pelean sinturon i tu si Elisa. Hape na sian rohana do, ndang sian roha ni si Elisa. Didok, dung i dilehon si Naaman ma on, hape ndang sahat tu si Elisa, alai ala dibuat do oleh si Gehasi pelean na naeng pasahaton ni ibana i tu Elisa i. Ini menjadi sebuah hal bagaimana sebenarnya Elisa tidak mengetahui apa yang dilakukan oleh Gehasi pada saat itu. Sebuah pemberian yang dilakukan, yang diberikan oleh Naaman kepada Elisa, dan Elisa tidak mengetahui apa yang menjadi pemberian tersebut karena tidak sampai, karena dalam pemberiannya ternyata hambanya yang bernama si Gehasi ternyata mencuri apa yang telah diberikan Naaman. Anggo hatiha i, ndang adong kamanginan na margoar CCTV. Ndang adong pe, alu pajumpang pe Naaman dohot Elisa muse, ndang be. Jadi sian dia ma botoon ni si Elisa anggo si Gehasi on manangkok angka pelean i. Ditangkok ibana ma pelean on, alai diboto si Elisa. Hape ndang dibereng si Elisa. Alani i tong ma korban ma tong pangulaon ni Debata di ngolu ni Elisa songon naposo ni Tuhan i, ibana. Ro do Tuhan i mamangkulingi si Elisa, mandok si Gehasi telah melakukan pencurian. Akhirnya, apa yang dirasakan oleh Naaman ketika dia menderita penyakit kusta, Gehasi pun diberikan hukuman merasakan penyakit kusta yang dialami oleh Naaman. Alani i do boi do hita marpikir, angka amang inang, sai nol do mata ni Jahowa tu angka na marpelean di ibana. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Tuhan. Bagaimana Elisa pun juga tidak pernah merasakan sedikit pun untuk tidak hormat kepada Tuhan, justru dia sangat taat dan melakukan hal-hal yang apa yang Tuhan arahkan kepada dia. Dan dia juga pasti akan merasakan kebaikan-kebaikan Tuhan yang mungkin tidak seperti yang ia pikirkan. Anggo sasintongna, angka amang inang, boasa ma ingkon gabe didok pangurupi, ala na pos do roha ni si Elisa on marnida si Gehasi. Ala na pos do rohana di si Gehasi on, Jadi ndang pola nian ia tu manang angka dia. Hape dung ro ma hata ni Tuhan i, mari si Elisa mandok naung ditangkos si Gehasi on do rupani pelean ni si na manalehon ni si Naaman on, gabe sogo ma rohana mamereng si Gehasi ala Semuanya terlihat dengan jelas bagaimana Allah memperhatikan segala sesuatunya di bawah muka bumi ini. Dan itulah i do naung pinatindangkon ni panurat Psalmen on, na sian ayat 19 i ma dohot sa ayat 20, didok, sai diharuguthon rohanami do Jahowa, Ibana do panumpahi dohot lombu-lombunami. Alani i angka amang inang, dalam untuk melakukan pujian dan penyembahan, ibadah kita ini bukan hanya sekedar ritual dalam ibadah, rutinitas ibadah seperti pada umumnya. Kalau kita tidak sempat beribadah, mungkin kita akan mengatakan sebisa-bisa mungkin. Tetapi dalam pujian dan penyembahan, dalam ritual ibadah ini, marilah kita melakukannya dengan rasa antusias. Apa? Aha, dia ma i na nidok ni antusias. Kalau orang melakukan segala sesuatu dengan rasa antusias, dia pasti akan melakukannya dengan semangat yang positif, tanpa terbeban. Dan kita bukan melakukan ritual dan penyembahan ini dengan rasa ambisius. Alana molo didok rasa ambisius ini berarti ada sebuah keinginan yang kuat, yang apapun yang dituju, itu tercapai. Adong do halak na songon i laho beribadah, adong. Pasti ada orang yang berambisi supaya dia diberkati Tuhan, berambisi supaya orang melihat dia adalah orang yang rajin, berambisi supaya orang mengetahui bahwa dia adalah orang-orang yang takut kepada Tuhan. Tetapi tidak semua orang bisa mampu untuk menunjukkan hal tersebut. Tetapi kalau kita melakukan dengan rasa antusias, kita lah yang terpanggil dan dipilih oleh Tuhan untuk menjadi alat-alat kebenaran di dunia ini. Alani i, hombar tusi do angka amang inang na dohonon nami lagu Festival Ama na gabe utusan na sian hurianta mandohoti festival paduan suara Ama Distrik 2 Yogyakarta, untuk supaya ikut berlombalah kita bukan dengan rasa ambisi untuk menang, untuk juara. Alai ingkon taulahon ma i di bagasan dame dengan rasa antusias. Alani i unang pola juara na talului hamu, angka amang. Dan bukan juara yang kita incar dalam mengikuti festival, tapi satu-satunya yang harus kita, angka amang mertua mulak tu huria on, holan hadiah utama nai ma, ndang pola juara nai, hadiah utama nai ma. Sai anggiat ma dipargogoi Tuhan ma hamu songon raja na manguluhon bangso Israel, dilului Ibana ma rasa antusias on laho manaluhon angka musu-musu i. Songon i ma nang hamu untuk tetap berantusias melakukan semua dengan rasa gembira, dengan semangat yang positif, bukan dengan ambisi untuk mencapai juara satu, tetapi untuk membawa pulang hadiah utama i. Siap do hamu? Oke, mauliate ma. Sai dipargogoi Tuhan ma hamu mangulahon i. Jala hita ma taduhung ma nasida marhite angka naung silehononta tu huriana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, di asi ni roham dohot holong ni basam na tongtong mangaramoti hami sahat tu basam. Di hatam na boi hutangiangkon hami, Tuhan, pasupasu ma i jala ramoti, asa marurat jala marparbue di ngolunami. Margogo hami, ale Tuhan, mangulahon hatam jala manghaposi hatam songon naung dihilala ni angka naposom na uju i, ale Tuhan. Balga tutu do asi ni roham. Balga tutu do dihatindangkon ni angka naposom di tagal di ngoluna. Alani i, ale Tuhan, marhite hatam hutangiangkon hami di bagasan tingki on. Ala naung diida Ho hami jala diida Ho hami sian banua hisa. Sai tung anggiat ma, ale Tuhan, saluhut angka na huula hami, angka parange nang pangkulingnami pe, ale Tuhan, sai hombar ma i tu lomo ni roham di ngolunami. Tangkas, ale Tuhan, holan do hahurangannami marhite hadadingonnami saleleng di portibi on hami mangolu, ale Tuhan. Tuhan. Alai pos tu rohanami marhite Tondim, Tondi Porbadia naung sinurutmi di bagasan rohanami, i ma na manuntun hami jala mangajari hami laho mangulahon hatam. Asa Ho ma ale Tuhan na gabe dongannami mangkadungahon parngoluonnami. Songon hatam ale Tuhan, sai ramoti ma hami jala sai lehon ma, sai asi ma roham di hami ale Tuhan songon pamantuntun hami di Ho di ngolunami. Hombar tusi do ale Tuhan, diajar Ho do hami asa pos rohanami, huhut mabiar hami di adopanmu. Asa unang marhite hagogoon na sian portibi on hami mangulahon mangasahon ngolunami. Alai Ho ma ale Tuhan na huhaporus hami, jala Ho do na huhaposi hami di ngolunami. Unang loas marlele haporseaonnami. Alai pargogoi ma hami ale Tuhan, mangulahon asa tahi ni parjahat nang pingkiran ni sibolis di na adong di humaneannami. Asa Ho ma ale Tuhan rohanami nang dalannami ma ale Tuhan laho mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Di bagasan jabu i ale Tuhan, nunga hutangihon hami tingting na masa dohonon ni pamasaon ni huria HKBP Cakung. Di angka na siulahononnami di minggu ari on. Diboan angka natoras tu tolu dangdangan nasida laho manjalo pandidion na badia. Pasupasu ma angka dangdanak i nang natorasna. Asa boi marmudu-mudu dangdanak na pinalumehonon nasida mangajari angka nasida i mananda harajaon ni Debata di portibi on. Jala martangiang do hami ale Tuhan di program rutinitas ni huria HKBP songon partangiangan. Pasupasu ma angka ruas ni huria, keluarga na manjalo bagasna gabe inganan pangalapan ni pasupasu. Songon i ma nang ruas ni dongan ruas na sian lingkungan wijk na be ale Tuhan. Patujolo ma langka nasida, pasahat ma nasida tu inganan situjuan na gabe ma dohot di partangiangan na pinatupa ni huria. Jala martangiang do hami ale Tuhan, di na di ruas na tamba di huria HKBP Cakung on, i ma keluarga Amang Lubis Inang Boru Marpaung, dohot na sian wijk na sada, dohot keluarga Amang Hutabarat Inang Boru Nainggolan na di wijk Tiaribo. Pasupasu ma parsaoran nasida ale Tuhan, parsaoran ni baru nasida di rap dohot hami ruas ni huria na adong di HKBP Cakung on. Sai anggiat ma nasida gabe ruas na burju di adopanmu nang di huriana. Jala hutangihon hami do ale Tuhan angka keluarga ruas ni huria naung jumolo dialap Ho sada ina, sada ama na sian keluarga Amang Nababan Inang Boru Sitorus. Pasupasu ma keluarga na tinadingkon ni naung jumolo dialap Ho sian ama, sada ama sian keluarga Nababan Boru Sitorus. Pasupasu ma keluarga na tinadingkon damang i ale Tuhan, asa margogo nasida pada ngolu na rap dohot Ho. Jala naeng ulahonon ni huria ma Tuhan ibadah pangapulion tu keluarga di bagasan arian on. Sai jalo ma tangiangnami on, asa Ho ma na manguluhon ulaon i, hombar tu hatam ma hami boi mangulahon partangiangan penghiburan tu keluarga na berduka i. Jala martangiang do hami di Tuhan di ulaon live musik na pinatupa ni huria marhite dalan parheheon Dewan Marturia Huria HKBP Cakung, i ma di ari Jumat 15 Agustus na naeng ro. Pasupasu ma ulaon on nang saluhutna angka panitia dohot hami nang saluhutna, asa rap hami mangkalashon i di bagasan dame na sian Ho i. Songon i ma di perayaan HUT RI ke na pa-80 taon ale Tuhan. Pasupasu ma siparompuan na mangulahon perayaan on di ari Minggu na naeng ro marhite upacara pengibaran bendera. Antong ale Tuhan, sai Ho ma na margogoi angka nasida i mangulahon program i di bagasan dame na sian Ho ale Tuhan. Jala hutangihon hami do dongannami na marulang tahun di kelahiran dohot pernikahan, asa Ho ma na mangalehon silas ni roha mardapot-dapot tu nasida, ditambai ma angka hahipason nang las ni roha na tu nasida laho padalanhon ngolu nasida ale Tuhan. Jala martangiang do hami di angka dongannami pe na di bagasan gala ni pamatang manang parsahiton, pasupasu ma angka obat-obat sipanganon na dipangan nasida i, asa manghorhon gabe hahipason di pamatangna, jala boi nasida mangulahon angka ulaon na somal-somal, jala rap dohot hami mangihuthon partangiangan nang parmingguan pe laho mamuji pasahat goarmu na badia. I ma ale Tuhan tangiang pangidoannami, jalo ma tangiangnami di bagasan goar ni Anakmu, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, laos dison ma tapasahat pelean na paduahon. Dakdanak sian keluarga na mamboan dakdanakna laho manjalo pandidion na badia. Alani i hut marende hita asa jongjong ma hamu di inganan angka natoras na mamboan dakdanak. Marende ma hita. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on. Sai jalo, sai asi ma roham, jalo ma nasida gabe anakkonmu. Pasupasu jala pargogoi ma nasida mangeahi hangoluan sogot marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hata sipaingot, antong hamu angka dongan na mamboan dakdanak sididion on. Tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus, laho ma hamu tu dia portibi on, ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaruhuti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro hajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan. Alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus na mandok: Adong ma angka na mamboan dakdanakna tu Tuhan Jesus asa dijama. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu ahu, unang orai hamu nasida. Ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudok tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaon ma dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. I ma hata sipaingot di hamu angka natoras na mamboan dakdanak. Sonari tong jolo hatindangkon hamu ma jolo hata haporseaonta i, rap ma hamu mandok: Ahu porsea dohot udutna. Antong alusi hamu ma hata na husungkunhon tu hamu na parjolo. Dipangido hamu do nuaeng didehon angka dakdanak on tu bagasan ni hinaporseaonmuna, dok ma alusmu. Na paduahon, na olo do hamu mangodai anakmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata, dok ma alusmu. Na patoluhon, na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ros na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus, dok ma alusmu. Mauliate ma, antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandirion na badia i, asa ro ma hamu berkeluarga. Ale Gianna Hutagalung. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di habolongonmon tu harajaon ni Debata. Holan i ma di sadari on. Amin. Ale Alkado Antoni Pratama Gultom. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di habolongonmon tu harajaon ni Debata ro di saleleng-lelengna. Amin. Ale Hanna Yosef Gloria Sianipar. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di habolongonmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng-lelengna. Amin. Asa jongjong ma natoras. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho, jala dijangkon Ho do nasida gabe anakhonmu marhite-hite pandidion na badia i. Asa masuk tu huria ni halak Kristen na badia di tano on jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di angka natoras ni dakdanak on. Sai pargogoi jala ajari ma nasida malogulogu mardolanhon tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonMu. Amen. Marende ma hita, laos jongjong ma hita saluhutna. Tatangiang ma, Amanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa muli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehon ni tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jala jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.